ونسأل الله عز وجل حسن الخاتمة لنا جميعا، وأن يرحم موتانا ويشفي مرضانا، ad d-yefk Ṛebbi ccfa i imuḍan, u ad yerḥem Ṛebbi wigad yemmuten. Kunwi akk a lmumnin, ad yeqbel Ṛebbi Remḍan-nneɣ akk, Remḍan akken ma nella, ncallah. Wigad yeɛni yuẓam, ur nuẓam ara, ssufɣen lfidya, ad yeqbel Ṛebbi fell-asen, ncallah, lajer d ameqqran, ncallah. U ad yeqbel Ṛebbi ṣṣiyam-nsen, u ad yeqbel Ṛebbi ṣṣber-nsen. U ncallah yeḥfeḍ Ṛebbi tamurt n Lezzayer, ncallah, من كل سوء. U ad ken-yefk Ṛebbi tamɛict n liser, talaba n sser. آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين.